Ready? Sai sama Paul Sihor Mani, Berem Bentang, Utang Tang Mani Sini Tang Si Sini Jora, Paul Bokrogo Tomo, Tomong Kesambai Tomong Keta, Norok Ni Bisingi O Sungsani Tomong No Masema Kibinai Butali Butala Omani, Tomong Sitra Tomani, Sab Motok Tomani, Hamia Musung Mani Te Kamai Marong No Kibidi Kamai Male Tadra Motai No Surima Hasen, Omotoi tomong toma bagai kaitoni ko khunayaro kaitor bai jole jagoi yagol sujana omo hai musuma toino noroko age tomoi phaika tabong norok abotoi rongno kibi sidi ta jole sidi kha ta tui sidi ta naisle sidi ko khamia ta sasidi ko khamia ta tiklai sidi ta ta salai sidi tamni hunba norok agini tomong tomano kibika hake tomong tutal tongka Omono a borok kota, dorok no kaiton no siro sokra bagai a borok no snam naisa kaiton konobo hai klai ro, hake aboni bai nuktaka oro boini borok nego kore, judai nego kore, sako raja nego kore, raja ya nego kore, bor bolong ni borok, seleng iba seleng ya nego kore, namo ke Kristo se beba gono, dorok omka kaiton ni borok. Bo norok no hamzago, hake bini borok ona bagai norok no bo songka, hake tapo, norok maya sana nangnai, khairok na nangnai, norok borok koinene, borok kusang te kha kolo omse ongna nangnai, norok kising norok hama loglai, prok sasok te prok sani bagai huna tongke nakal lagi, subrai norok no nakal ma hai no norok bo abo hai ke no norok kising norok nakal lagi. Omo hai ke tongoi norok kising norok hamjak lagi. Omo se bebang nono kaham ke thansa ke khawoi tono. Kristo kha kusang romani abo norok ni bukha bisingo kotor ongloi tongto. Tamni hamba omo hai kusang goi tongna bagai no norok no busa kaisa ongna hunai kaito norok no ringo. Hake hambai rati. Norok ni khawo Kristo ni komang kubang mak ke tondi. Norok bising norok elem kurang omoi kubo kurang lagi. Kubo lagi. Lomong te resamong kuthano resab lagi, ha bising hambai rewai kaitani mongoi resab lagi. Norok Kristoni bising doi apa kaitano hambai retotoi norok joto klaimani abo Kristoni mongoi sadi, joto samani abo Kristoni mongoi sadi. Hambai Hapsang BWS Rockno